Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni a sim Lungdamna Lai Siangtho pen Marku a lian 8 a neu 34 pan a lian 9 a neu 1 ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah bang mu i hi hiam cih leh, Topa Jesu in ah mi khat in, mi khatpeuh in ka nung zuih nop leh ama singlamteh pua in ka nung hong zui ta hen ci. Tua khit ciangin ah bang ci lai hiam cih leh, a nuntakna a honkhia nuam peuhmah in a nuntakna a mangthangsak ding hi. Keima hang ahi zongin, lungdamna thu hang ahi zongin, ama nuntakna a mangsak peuhmah in a nuntakna a honkhia ding hi ci hi. Tua ahih manin ah eite in ah leitungah i lamet investment ci-in ah i thalawh in bang hiam en dih ni. Leitungah i nuntakna khempeuh i thalawh, i pantai, a bulpi in ah Topa Jesu nung i zuihna in ah tawntung nuntak nopsakna ngah nading ahi hi. Tua ahih manin ah na khempeuh i nei zongin ah tawntung nuntak nopsakna, i kha nuntakna suplawh leng a mawkna hi ci-in ah Topa Jesu in gen hi. Tuni in ah leitung i nuntaknate i et ciangin ah khat veivei ciang i pantai ci ni, i ngimna, i lamet pen i mangngilh thei kha hi. I sem kei thei kha hi. Tua ahih manin tuni i kisittel ding in ah Topa Jesu in ka nung hong zui nuamte in ah ama deihna nial ding, a singlamteh pua ding ci hi. Tuni in ah i singlamteh bang hiam? Gentheihna, haksatna, tuate i singlamteh hi. Tua khit ciangin ah khat le khat kilem lohna, tuate i singlamteh hi. Kilem nading, kipumkhat nading sung panin ah kikhenthang nading a nasepna. Tua ahih manin tuate i puak zawh kei leh, kilemna lampi i zuih zawh kei leh, Topa Jesu tawh a kikhen ding, ama nungzui a suak zo lo ding hi, hi cih phawk ni. Tua ahih manin ah a leitung nuntakna suplawh in ci. Keima hangin ama leitung nuntakna suplawh in a cih ciangin bang hiam? Eite in ah Topa Jesu i itna hangin ah eite deihna nial ngam ding. Topa Jesu i itna hangin ah mi khat tawh i kitot ding pen kitawng lo in ah kidek zo ding. Zukham dinga i om laitakin ah ne lo a om zo pah ding. Tuate pen eite deihna i nialna hi. Tua khit ciangin ah a hoih lohna sem dingin ah i ngaihsut laitakin ah Topa Jesu i itna hangin kei pen Topa Jesu nungzui hi. Hihte in tawntung nuntak nopsakna ka ngah nading a hong khaktan lampi hi ci-in ah phawk in ah kidekna, tua pen Topa Jesu nung i zuihna hi cih phawk ni. Tua ahih manin ah tuni in ah ei Topa Jesu nungzuite in ah i ngimnate khat veivei i pantaite i mangsak thei kha hi. Tua ahih manin ah eite in ah i om mun panin ah i ngaihsut dingin ah Topa Jesu nung i zuihna bang thupi pen hiam? Ama deihna i zuih ding thupi pen hi. Ama deihna in bang hiam? Kipumkhatna hi, kilemna hi, ki-itna hi. Tua ahih manin ah tuni in ah ama deihna in ah ka nungzui suak taktak ding cih ciangin ah ama thu i manna, amah in zong a Pa thu a man mah bangin ah eite in zong ama thu mang ding. Aman a thute koi ah hong hilh, pawlpi sungah hong hilh, Lai Siangtho sungah hong hilh. Eite tua sungah i zuih ding tampi, thukhun, thukham tampi hong pia hi. Tuate a banbanah i zuih ding, itna nei ding. Tua khit ciangin ah mawhna i bawlkhak leh zong kisik kik ding, mawhsut ding, amah tawh kipawl ding, siangtho pumpi sang ding, sakramentute pongman in ah sang ding, ama deihna zui ding, tua in ah tuni tawntung nuntak nopsakna i ngah nading lampite hi cih phawk ni. Tua ahih manin ah tuni in ah i nuntaknate ah, i ngaihsutnate ah kilem nadingin na ka sem hiam? Itna ding thu ka ngaihsun hiam? Kipumkhat nading thu ka ngaihsun hiam ci-in ah ngaihsun in ah Topa Jesu i hong piak pen kilemna, mite tungah itna ding, tuate pen ama nungzui i hihna i letmat ahi hi. Tua ahih manin ah tuate i neih zawh nang hanciam ni. Tuate i neih zawh kei leh, ama nungzui in ah i singlamteh i puak kei leh, i kha nuntakna suplawh thei ding hi hang. I kha nuntakna suplawh lehang a dang bangmah phattuamna om nawn lo hi cih phawk in ah, tuni in ah i singlamteh pua in kha nuntakna, tawntung nuntak nopsakna i ngah nading in ah Topa Jesu nungzuite i hih zawh nang hanciam ni. Topa i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.